Iha Sesta ne'e, komunidade Becora hakfodak ho insidente eletrisidade xoke mate ema na'in ida no ida kanek todan wainhira dada besi no kait iha fiu eletrisidade. Vítima rua ne'e mak Nicolau Pinto das Neves, idade 24, mate, no Julito Freitas Martins Ivon, idade 19, kanek todan iha isin no ain. No daudaun ne'e hala'o hela tratamentu iha sala emerjénsia Hospital Nasionál Guido Valadares. Sasin Alendino Madeiras hateten, antes ne'e sira hala'o servisu di'ak hela, maibé derrepente nia kolega na'in rua dada besi kona fali fiu eletrisidade ne'ebé rezulta ai xoke sira na'in rua. Ne'e nia prega hela be ai be hanesan iha kalen. Hakfodak fali sira mai gabung fali sira na'in haat ida ne'ebá dada besi ne'e. Ne'ebé sira dada tiha besi ne'ebá kona tiha fiu ne'e ona ka lae. Kona tiha fiu ne'e ami hasete tiha de'it ne'e. Be ai di'ak keta halimar ai ne'e ka, ne'e ai ne'e, ne'e listrik ne'e. Ne'ebé labele halimar ai ne'e. Ne'e sira la dehan ai la di'ak hela sá. Di'ak hela entaun ami sala hela ami ne'e, ami sala nafatin ami ne'e be. Kontinua nafatin be hala'o ami-nia servisu. Hakfodak fali ai mak xoke, ne'ebé ami na'in neen leten mós sorte ba uza xinelus. Ne'ebé selain ami na'in neen mós kona hotu. Médiku emerjénsia Egas Miguel Pereira hateten, iha insidente ne'e sira simu pasiente na'in rua tama iha sala emerjénsia, maibé pasiente ida molok to'o iha ospitál hakotu ona iis iha dalan klaran. Ohin ha'u mak simu rasik, ha'u mak team leader ba ohin loron ekipa ida ohin nian. Ohin pasiente mai akompaña husi ambulánsia, ambulánsia mak lori husi parte Becora nian. Mai pasiente ida fali mak ho kanek ida agora toba hela ne'e, kolega ida fali ohin mate ne'e, nia to'o hotu mai kondisaun la iha tiha duni ona. Maibé komu médiku, komu pesoál saúde ami na'in hira ne'e, ami tenta para ami hakarak ajuda para bele foti fila fali, ita bele hadau malu ho vida ida-ne'e, maibé ami konsege sona, ami halo CPR, ami hakarak bomba para mai fila fali durante 45 minutos nia laran. Ami simu fin, fuan to'o ikus mós fuan ne'e la baku. Ne'ebé ami bolu família mai, ami esplika hela família. Iha família balu mós hatene hela ohin mai to'o hotu mai kondisaun la iha, ami koko kedas, ami esplika antes kedas ba família. Aleinde ne'e, Johnny Nazare nu'udar uma-na'in prontu responsabiliza ba vítima na'in rua ne'ebé eletrisidade xoke. Sin, ami hanesan, ami mak na'in ba fatin ne'e, ami haruka sira servisu. Agora hetan dezastre hanesan ne'e, dezastre ita la espera. Mas tanba hetan hanesan ne'e, ami prontu para atu be responsabilidade to'o ninia mate ne'e to'o hakoi. Se kaixaun husi buat balu ne'ebé ami sei ko'alia ho nia família tomak. Matebian Nicolau Pinto das Neves, orijen husi aldeia Lekesi Poetete, postu administrativu Ermera, munisípiu Ermera, no Julito Freitas Martins Ivon, orijen husi munisípiu Viqueque, rezidénsia atuál iha suku Becora, munisípiu Dili. Napoleon Xavier, Osvaldo Amaral, GMN.